Сибирьдегі регионнарның чӧптезі хоостыра экономика паза культура аразындағы палғалыстар тудылчалар. Ана ол чӧрімге тудынып, Хакасияның ӧӧн музейі хонҷых чирлернең кӧзідіглернең алысча. Амды пісте Сус посёлоктағы Тархын этнография музейінің тоғыстары сығарыл пардылар. Кӧзідіг азылғанда, Сустағы музейнің тоғынҷылары чыылысхан чонға мастер-класстар иртіріп, ис соох пиргеннер. Ағаста кир полчатхан устарынаң ӱлескеннер, паза тӱк ир пиргеннер. Шушенский музей, историко-этнографический музей-заповедникте, анда ол орыс традиционный культура, ол позының чуртаста кӧзітчелер анда, вот, анаң вот пу чылларда уже реконструкцияларны итчелер, ол ткачестводаңар, ол глинаның ыдыс-тамахтарын итчелер анда. Иди пеер килген кӧрігҷі орыс крестьяннарның 18-19 чӱс чылларындағы чуртас оңдайларынаң таныс полар. Кӧзідігге прай 200 азыра тоғыс сығарылған. Оларның санында аймах ідіс-хамыстар, крестьяннарның кип-азаа, ис соохчаң паза узунҷаң тиріглер турғызылғаннар. Хакас чонына Сибирьдегі крестьяннарның кибірліг узанызы уғаа чағын. Чӱзер чыллар піс наа пілістерні олардаң ал турғабыс. Мындағ оңдайнаң орыстар пістең тӱк ирерге ӱгреніп алғаннар, піс олардаң ис соохчаң кибірлерін алып алғабыс. Таныхтир кирек, Ортын Россияда чечеткен орыс культуразы аның тастығ регионнарында хайралча. Енисей оң саринда анда орыстар чуртааннар. Анаң 19 векте уже сол саринзар килгеннер. Вот, Знаменка, Троицкая, Боградский аймахта ол Абаканны перевоз, анаң Ачуры, ол Алтай. Хакасияның ӧӧн музейінде «Сибирьдегі крестьяннарның кибірліг узанызы» тіп кӧзідіг сентябрь айға теере тоғынар. Аннаңар ол чапсых тоғыстарнаң аалҷыларға хайдағ даа туста таныс поларға оңдай пар.